kena song tubuh nai. Mas kena song tubuh nai. Sini mantai cuna mare nai. Hai ka coba coli nai. TSF long live. Mas kena cuna mare nai. Hai ka coba coli nai. Jung kem ni tola tong ya. Jung kem tola tong ya. 10-11 Ingke belna hambai nok no chini media rong no jengbai norok jengbo phungni simi tongmani norok bosno phungni simi no logiri jeng coverage khai tongma bagai jeng saimano jeng tini TSF rok chini ha do hona hamjagai chini mani kok bona hamjagai permanent solution kaise script issue no te jeng tino jagawo movement khena phalemani TBS boto agolini ekdom kasaro no hinjago yang secretary phasingu khai montri rok asungmani jaga Engi mano chini khora bongor sogi apa nang khana. Tiaba fungni noitan sime chini serai rok. Je ha to hona hamjagai chini buskang sale aitor marok. O jagao haye chini mani kongna hamjagai script ni issue permanent solution ke chini tubu sinai hine haile mani chingtina oro. Haile chingtina jaga president kok salai kya president answer ching bini je response mani positive response exactly asan. A bagai ching oro decision laka ching tini TSF rok oro hopung anyai ching nangkangkai jeng oro hopung thangai khana jehetu jeng minister ko jedi kun ringjana jeng thangka jeng borbai ko dialogue asu bainai tabo honi 10 baje tongo almost 12-13 ঘন্টা ngi thangka chin chare rok maichaya fungni maichaya wina jeng tinarma phalemani baksaba college thangi assignment jomari phailekya baksaba tongna hani kombolo kono jeng tulaijak jeng tino jaga no chini TSF ni phachingti jeng tino jaga tongsinai chini permanent solution asa jeng tino jaga tongnai hingke chini tiprahani chin lukorno jeng omon kobong nai o language o mani kok borok omo jeng TSF ni kok language omo chini tiprahani chin tiprasaro ni kok mani kok jehetu mani kok no te jeng movement khlai tongoba ang chin tiprahani lukorno omon kobong nai norok omo tini TSF khai tongra thon o phona khai tongra thon hani hinlayawoi nini ani hinlayawoi norok jotono chini movement no jedi norok sono logiri pekya hangkai chini movement kha khlaio jeng tebo kaham kereng success ke mana na hani tamni hingga hangkai pal hingga hangkai sal hani ya kah kok tongoba o kok pubunyong hani jeng bo putu khayo khawo hingga kha khlayo chin tiprahan lukurang no norok jeng no logiri wana hani hambai